שטיקל אור החיים הקדוש אנהייב פרשת פקודי, אלה פקודי המשכן משכן העדות, איז דא אפאר שטיקלעך דא פארוואס ס'שטייט אלה, אין תורה ווען ס'שטייט אלה האט עס א שטארקע משמעות, דווקא דאס און נישט אנדערע זאכן, ס'איז א מורא'דיגע יסוד אין תשובה, וואס דער אור החיים הקדוש זאגט ווי אזוי א איד טוט תשובה, ווי אזוי קען ער טאקע ריכטיג מתקן זיין, דאס הייסט די תשובה זאל אויפטון, שטייט אזוי, עוד ירמוז באומרו אלה על דרך אומרם ז"ל, שטייט אין מדרש אם עשית חבילות, די מדרש שטייט אז אויב מ'האט געטון חבילות של עבירות, עשה כנגדן חבילות של מצוות, אזא כלל איז דא, בדרך כלל ווען מען הערט דעם מדרש, דעם מימרא, הערט מען עס נאר דער שורה, און דעמאלטס פארטייטשט מען עס אז ס'מיינט אז מען דארף אסאך, ווייל חבילות טייטשט אסאך, א מענטש האט געטון ליידער ליידער אסאך עבירות, דארף זיין אסאך מצוות. די משנה ברורה ברענגט עס לגבי קביעות עיתים, א מענטש דארף לערנען צוויי בלאט, ער דארף ער דארף אזוי ווי צולייגן חבילות פון מצוות כדי צו פאררעכטן אויף די חבילות של עבירות וואס איז געווען. אבער די מדרש אליין וואס עס שטייט דארטן אין ויקרא רבה און אנהייב אחרי מות פרק כ"א, אין די מדרש שטייט א שטיקל אנדערע דערהער וואס דער אור החיים הקדוש בויט זיך אויף דעם דערהער וואס דאס שטייט אין מדרש, אז די רעיון פון עשה חבילות מצוות כנגדן מיינט, מ'וועט איבערזאגן די לשון פון דער אור החיים הקדוש ערשט און נאכדעם זען די מדרש, עשה כנגדן חבילות של מצוות כי צריך האדם לתקן החטא בדוגמא, די וועג ווי אזוי א מענטש איז מתקן א חטא איז אויב מען טוט די זעלבע זאך, די מדרש דארטן ברענגט אז אויב א מענטש האט פוגם געווען מיט די אויגן, איז דעמאלט אויף דעם איז דא והיו לטוטפות בין עיניך, ס'איז געווען עיניים רמות, אויב א מענטש, ס'איז געווען א ענין פון עיניים רמות, ס'איז באמת מער א ענין פון אפשר גאווה, אבער ס'איז געווען א ענין מיט די אויגן, איז דעמאלטס דארף זיין והיו לטוטפות בין עיניך. שפעטער אויב ס'איז געווען א ענין פון שקר, לשון שקר, איז קעגן דעם ולמדתם אותם את בניכם. אז ס'איז געווען ידיים שופכות דם נקי וקשרתם לאות על ידך. דאס איז א וויכטיגע זאך, לב חורש מחשבות און, א מענטש וואס זיין הארץ טראכט נארישקייטן שטותים אדער זאכן וואס ס'דארף נישט זיין, איז דעמאלטס והיו הדברים האלה, לייג אריין תורה, אין יענעם קאפ לייג אריין תורה אנשטאט שטותים. אזוי גייט א רשימה אין די מדרש פון אלע זאכן, מיט דאס שטייט א מורא'דיגע יסוד, די פשט איז אזוי, א מענטש האט האט פוגם געווען, דארף ער מתקן זיין דארטן וואו ער האט פוגם געווען, איז עס אזוי ווי אז ער האט קאליע געמאכט זיינע אויגן, דארף מען עס פאררעכטן. איז בסדר, נוץ די אויגן אויף גוטע זאכן, מיט דעם פאררעכט מען די אויגן, נוץ די, נעם דעם כח וואס דו האסט גענוצט אויף נישט גוט, און קער עס איבער אויף גוטס. זאגט דער אור החיים הקדוש אזוי, מיר ווייסן דאך אז די משכן איז געווען געבויט אז ס'זאל זיין א כפרה פאר די חטא העגל, והנה ישראל חטאו, אבער מען זעט ביי די חטא העגל שטייט א לשון פון אלה אלוהיך, מען האט גענוצט דעם לשון אלה מיטן פינגער. לזה בא אלה זאת, דאס הייסט די פקודי וואס שטייט אלה פקודי, בבחינת הזכות לכפרת עוון זה, ווייל מען דארף עס פאררעכטן, ס'זאל זיין זה לעומת זה. מען מיינט נישט נאר די ווארט, דא שטייט אלה איז דא שטייט אלה, נאר דא איז די יסוד פון אור החיים הקדוש, אז דער פגם וואס זיי האבן געהאט אין דעם ענין פון אלה, דאס וויל מען מתקן זיין מיט נאך א אלה. שפעטער זעט מען אין אור החיים הקדוש א געוואלדיגע טייטש. זיי האבן געהאט א געוואלדיגע משיכה מיט א נסיון, אז זיי האבן געוואלט קענען זען בחוש א א גאט, דער אייבערשטער דארף מען מרגיש זיין און מען דארף האבן, דעמאלטס קען מען אים זען, דעמאלטס קען מען אים שפירן און ס'זאל זיין בחוש, אבער די די געוואלדיגע נסיון פון עבודה זרה איז אלעמאל אז א מענטש, איך וויל איך וויל תכלית, איך וויל עס זען יעצט פאר די אויגן, מען זאגט פאר א מענטש האב אמונה, דער אייבערשטער וועט דיר העלפן אז האבן געלט זיך חתונה מאכן, בסדר, ער האט אמונה, וואס פעלט אים? ס'פעלט אים אז ווען ער, ער וויל זען די געלט. די אלה ווייזט אז א מענטש וויל קענען עס אנכאפן אזוי, און זיי האבן טאקע דאס, דאס שטייט אין די פסוק דארט, און ס'איז געווען אלה אלוהיך, זיי האבן געוואלט קענען ווייזן און זען. ס'איז א גשמיות'דיגע משיכה און א תאווה פון מינות. אויף דעם זאגט אונז די תורה אז די אייבערשטער, די משכן איז א משכן העדות. דער אייבערשטער איז מעיד אז דער אייבערשטער האט מכפר געווען, ווייל מיט זייער נתינה, מיט זייער הארץ, מיט זייער משיכה לקדושה, האבן זיי געברענגט אז די משכן איז געווארן אלה, ס'איז נישט נאר געווען אז פשט איז אז דער אייבערשטער האט שורה געווען ביי זיי, דאס הייסט נאכנישט משכן העדות, ס'איז עדות לכל באי עולם, ס'איז געווארן, מען זעט עס בחוש, דאס איז א תיקון פאר א חטא וואס קומט פון אזא פגם פון אלה. איז דער אור החיים הקדוש ממשיך, ותמצא כי אמרו עדות, שעדות הוא להם שנתכפר עוון העגל. יעצט, נאר ווען מען זעט אז ס'ווערט טאקע א זאך וואס איז זה לעומת זה, דעמאלטס איז דאס א ריכטיגע עדות. ווייל ווי אזוי ווערט א א ווי אזוי ווערט פארראכטן א זאך? פארראכטן איז ווען ס'איז ווען מ'זעט אז בצד הקדושה איז בסדר, דעמאלטס איז דא א עדות. ס'הייסט לאמיר זאגן, מ'וועט געבן א דוגמא, לאמיר זאגן ס'איז געווען א מענטש וואס איז געווען זייער נאכגעלאזן ווען ס'איז געקומען צו געלט זאכן, זייער נאכגעלאזן, ער ווייסט נישט וואס טוט זיך בחייכון וביומיכון, ער האט יא געגעבן, ער האט נישט געגעבן, ער האט חובות, ער האט פרשות, אזא סארט מענטש, ווען ווייסט מען אז ער איז געקומען לידי תיקון? ווען איז דאס א עדות? אויב דער מענטש פירט א קאסע, און יעדע פרוטה וואס גייט אריין וואס גייט ארויס איז אנגעשריבן און אנגע'חשבונ'ט און ס'גייט שוין אזוי אן צייט, דאס איז די גרעסטע עדות אז דער מענטש האט תשובה געטון. סתם חרטה מיט די זאכן איז דאך נישט קיין עדות. איז דער אור החיים הקדוש זאגט אז דאס וואס עס שטייט אז די אז די אלה ביי די משכן אז עס קען שטיין אלה פקודי אויף די משכן, פשט איז מען קען זען אז ס'איז געווארן אויף די וועלט א חוש א מציאות ושכנתי בתוכם וואס זאל עס קענען אנטאפן, ערשט נאר אזוי זעט מען אז ס'איז באמת געווען א כפרה. ס'איז נישט נאר אז דער אייבערשטער איז מסכים צו שורה זיין די שכינה ביי זיי, נאר מען זעט אז די זאך וואס איז געווען צעבראכן איז פארראכטן געווארן. דאס איז די יסוד וואס מ'האט געזען ביי די משכן. זאגט ווייטער דער אור החיים הקדוש אז ס'איז דא זייער אסאך זאכן וואס איז זה לעומת זה וואס דאס ברענגט די כפרה. וכשתדקדק תמצא כי כל פרטי עוון העגל בא כנגדם במשכן. אלע פרטים פון די עוון העגל איז געווען ביי די משכן. איינס, הם התאוו תאוה אלהים אשר ילכו לפניהם. זיי האבן געזאגט, ווען זיי האבן גערעדט דארטן וואס זיי ווילן, זענען געקומען צו אהרן, זיי האבן געזאגט קום עשה לנו אלהים אשר ילכו לפנינו. זאל אונז פירן, עס זאל זיין דא איינער, מיר זאלן זיך נישט שפירן דא אזוי אליינס אויף די וואסער, א מענטש האט נישט ליב צו שפירן אליין, מיר ווילן איינער וואס זאל אונז פירן. איז זיי האבן געהאט אזא סארט תאווה, ביז שפעטער האבן אידישע קינדער הנה הנם הכינו מקום לה' אלוקים אמת להיות לפניהם, דער אייבערשטער זאל א גאנצע צייט זיין מיט זיי, פאר זיי, די ענן, ס'איז געווארן אויפגעטון דורך זיי. און דא איז דער אור החיים הקדוש מדגיש, נישט סתם אידן האבן עס באקומען, נאר אידן האבן עס געטון, זייערע נדבה מיט זייערע זאכן האבן זיי געמאכט מיט די מיט די צען פינגער האבן זיי געלאפן און אלץ געברענגט פאר די משכן, בכדי אז דער אייבערשטער זאל זיין פאר זיי. הם בנו מזבח והעלו עולות, זיי האבן דארטן וואס עס שטייט אין פרשת כי תשא, איז הנה הנם הכינו מזבח להעלות עולות שלמים לה', זיי זענען געלאפן מיט א געוואלדיגע חיבה צו ברענגען קרבנות פאר דער אייבערשטער. איז קרבנות אויך זה לעומת זה, הם נתנו זהבם, דארטן האבן זיי געגעבן די גאלד ליידער צו מאכן דעם עגל הזהב, הנה הנם נתנו זהבם וכספם וכל כלי חמדתם לה', זיי האבן אלץ געברענגט. נאך מער ווי סתם ברענגען זהב, הם פרקו נזמיהם, מען האט אראפגענומען, אזוי שטייט אין פרשת כי תשא אזא שפראך, מען נעמט תכשיטים, ס'איז נישט נאר די געלט פון דעם, ס'איז די, מען נעמט א זאך וואס מען נוצט דאס, און מען באשיינט זיך מיט דעם, מען גיט עס א נעם אראפ פון גוף, און מען גיט עס, דארטן איז געווען אויף א נישט גוטע אופן, דא אויך הנה הנם הביאו האנשים על הנשים, לא נזם לבד, אלא כל עדים עליהם, אלע תכשיטים וכל כלי חמדה. אזוי ווי ס'שטייט אין פרשת ויקהל. נאך א זאך הם עשו ממונים עליו לעשותו, אין ביי פרשת כי תשא שטייט אז זיי ממנה געווען. זיי זענען געגאנגען צו אהרן, זיי האבן געוואלט ממנה זיין אזעלכע וואס זאלן עס טון, הנה הנם פקדו בצלאל לעשות, אידן האבן געזאגט פאר בצלאל עס צו מאכן, אמרו אלה אלהיך, הנה אלה פקודי לכפרה, א גאנצע רשימה פון זאכן. איז דער יסוד איז איז אביסל מרחיב זיין אין דעם אייגענעם לעבן, אין דעם מציאות פון דעם יסוד, ווי אזוי מען נוצט דאס, און ווי אזוי א מענטש קומט לידי תיקון אז ער זאל באמת פאררעכטן זיינע פראבלעמען. דער ערשטער חלק פון דעם יסוד איז, אז א מענטש דארף דערהערן די שורש ווי אזוי ער איז אנגעקומען צו דער חטא, ווייל דאס אויב מען קוקט גוט אין די שטיקל אין די שטיקל אור החיים הקדוש רעדט ער דורך אזוי, וואס האט זיי געברענגט אז זיי זאלן גיין טון אזא נארישקייט, איז די ערשטע זאך איז זיי האבן געהאט א תאווה אז זיי זאלן אז זיי זאלן האבן איינער וואס גייט לפניהם, אדער ווי מען האט גערעדט פריער זיי האבן געהאט א תאווה אז זאל זיין אלה אלהיך זיי זאלן זען עפעס בחוש, פון דארטן איז דאס געקומען. יעצט אויב א מענטש חשבונ'ט פארוואס האט ער געטון די עוולה, וועט ער זען אז ס'איז נישט נאר ווי מ'האט געלערנט אין די מדרש אז ער האט פוגם געווען די דער איבער די האנט, זאל ער נוצן די האנט אויף צדקה. אז די אויגן האט האט ער נישט ריכטיג גענוצט, זאל ער נוצן די אויגן צו קוקן אויף א צדיק, צו קוקן די אותיות אין א ספר תורה, צו קוקן אינעווייניג ווען ער דאווענט ווען ער לערנט, ער זאל צוריק שטעלן די אויגן ריכטיג. ס'איז נישט נאר דער אבר. ס'איז די שורש פונעם נפש וואס האט געזוכט עפעס. פאר ווי בין איך אנגעקומען צו דעם מצב? עפעס האב איך געזוכט. און לאמיר איבערקערן דעם חלק הלב, נעמען דעם מידה און עס אנהייבן נוצן אויף קדושה, דעמאלטס פאררעכטסטו, דו מאכסט זיך געזונט אז דו זאלסט נישט זיין קראנק, דאס הייסט אז דו דו לייגסט עס אריין צוריק צו די קדושה. מען קען זען ס'איז דא זייער אסאך זאכן ביי די מענטשן וואו ער קען זיך טרעפן, ווען ער טרעפט וואס וואס איז געווען דער גורם. אין די תקופה איז דאס א גרויסע נסיון, אבער עס איז א גרויסע נסיון אין זייער אסאך מצוות, א מענטש טרעפט זיך אז די מידת הסקרנות, מידת, איך ווייס נישט, ס'איז א לשון קודש'דיגע ווארט? דוכט זיך אז נישט. נייגעריגקייט, אידיש על כל פנים איז קלאר. נייגעריג, ס'איז דא א מידה פון א מענטש איז נייגעריג, זיין מח איז זייער אינטערעסירט, איז נייגעריג, ער וויל וויסן. מורא'דיג מורא'דיג נייגעריג צו וויסן צו ס'איז נייעס, אדער אפילו לאו דווקא, נייעס איז נאר איין גרויסע חלק, אבער אז דער מענטש קוקט וועט ער זען אז נייעס איז א סניף פון א כלל, ס'איז א פרט פון א כלל, דער כלל איז אז א מענטש איז זייער נייגעריג, אויב פשט איז אז איינער האט עפעס געזאגט וועגן אים, איז ער נייגעריג איך מוז וויסן וואס האט יענער געזאגט, איך הער נאכאמאל, פארוואס? ווייל ס'רירט אים אן, פשט איז אז ס'איז א זאך וואס ער שפירט אז ס'איז אים נוגע, אז ס'איז א זאך וואס איז געווען א געלט זאך, יעדע מאל ס'ווענדט זיך פשוט אין דעם פידל פונעם נפש, און דאס רירט אן דעם, ס'מאכט אז דער מח זאל זיין תאב צו וועלן ארייננעמען די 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 ידיעות. די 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 זיי זאגן אויף אזא מין שפראך אז אז מ'רעדט וועגן אזעלכע צייטן, ס'איז אויסגעשטעלט געווארן אין די גוי'אישע וועלט, האט האט האט. האבן די גוים דארטן פון אוקריינע געמאכט עפעס אזא מין שפיל אז די וועלט זאל זיך אינטערסירן אין זיי און רחמנות האבן אויף זיי, פשט איז עס איז געווארן עפעס אזא מין אזא מין קליפה אזא אז אויף זיי דארף מען רחמנות האבן בתור פשט איז אזוי און די אנדערע זיי זענען רשעים ס'איז דא די גוטע ס'איז דא די שלעכטע און מען וויל די די אלע זאכן דאס איז דאס איז געשפילט מיט די לב פון א מענטשן. ס'איז זיך געפאטשקעט מיט די הארץ פון א מענטשן אז ס'זאל אים אינטערסירן. אז נישט וואלט קיינעם גארנישט אינטערסירט, וואלט קיינעם וואלט די וועלט גארנישט געשיקט קיין עזר מיט די אלע זאכן. ווי ווערט די גאנצע זאך? מ'שפילט זיך מיט די נפש פון א מענטשן מיט דעם לב, און דער לב הייבט זיך אן אינטערסירט, איז ער אויב אזוי איז ער שוין נייגעריג, וויל ער וויסן ס'איז אנגעקומען ס'איז נישט אנגעקומען, א מענטש האט געשיקט געלט וויל ער וויסן נו און וואס איז געשען מ'האט עס גענוצט, ס'איז מצליח געווען, ס'האט נישט מצליח געווען, זיין לב גייט אריין אין עפעס, ס'איז אלץ א מידה, ס'איז א מידה, ס'האט נישט נאר צוטון מיט נייעס בכלל, ס'מאכט דעם מענטשן אז ס'צינדט אים אן אז ס'זאל צונעמען זיין לב און מח, און זיין לב און מח זאל זיין אריינגעטון אין אנדערע זאכן, א מענטש דארף. קוקן אויף די שורש, א מענטש קוקט אויף די שורש פון א זאך, דעמאלטס קען ער שפעטער מתקן זיין דער זאך, ער פארשטייט אז אין תורה איז די זעלבע זאך, ער דארף קענען מפתח זיין, ער דארף קענען באארבעטן זיין מידה פון אז ס'זאל אים עפעס אינטערעסירן, ס'זאל זיין, ער זאל זיין נייגעריג צו וויסן א א א רש"י, א אור החיים הקדוש, א ענין, א דבר, עפעס א מנהג טוב, מ'זעט ערליכע אידן. ס'איז נישט געקומען מחמת אזא סתם א נארישקייט און און ס'איז געקומען מחמת געוואלט טאקע וויסן באמת ווי ווי פירט מען זיך, וואס איז די ריכטיגע השקפה, וואס איז די ריכטיגע צוגאנג צו זאכן, ס'איז זיי אינטערסירט, זענען געגאנגען לאנגע שטרעקעס זענען זיי געגאנגען צו מברר זיין א מנהג, מברר זיין א ידיעה, א זאך וואס האט זיי אנגערירט די פינטל פון נפש, דאס האט זיי אינטערסירט, א מענטש זאל וויסן אז דו קוקסט צוריק קענסטו נעמען א זאך און דאס הייסט תשובה. דאס איז תשובה. נישט א מענטש גייט, תשובה מיינט, האסט געהאט א תאווה פאר עפעס, גיי צוריק, גיי צוריק צו די שורש, פארשטיי די שורש הדבר, און יעצט פאררעכט יענעם שורש. און דאס איז עדות. דעמאלטס שפעטער ווען מען זעט ווי דער מענטש נוצט דער מידה, ער נוצט דער מידה בקדושה, דעמאלטס זעסטו טאקע אז אז ער פאררעכט עס. ס'איז דא אויף אויף זייער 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 אסאך אופנים. כ'רעד נאר איינע פון די זאכן פון פון אלה אלהיך וואס וואס דער אור החיים הקדוש אליין האט גערעדט. ס'דא, כ'וועל געבן א דוגמא, ס'איז א איידעלע זאך, אבער ס'איז נוגע זייער זייער שטארק. אמאל א מענטש וויל זיך אויסרעדן, ער וויל זיך זייער שטארק אויסרעדן פאר איינעם. ס'איז דא א מקום, דאגה בלב איש ישיחנה, ס'איז דא א שטארקע מקום לזה. אבער אמאל א מענטש וויל זיך אויסרעדן באופן וואס ס'ליגט אין דעם נישט גוטע זאכן. וואס הייסט? עס איז דא לשון הרע און ליצנות, כל מיני זאכן, ער שפירט אז ער מוז, ער האט אסאך, ער מוז די גאנצע פעקעלע דארף ער געבן, דארף ער זאגן פאר א צווייטן. יעצט, זייער אסאך מאל דאס נישט אויסגעהאלטן. ס'איז דא א מושג פון דאגה בלב איש ישיחנה וואס איז יא אויסגעהאלטן, אבער זייער אסאך מאל איז דא וואס א מענטש וויל זיך מורה היתר זיין צו קענען פארקויפן און האקן און כל מיני זאכן, און ער לייגט עס אריין אין דעם סוגיא פון דאגה בלב איש ישיחנה, און ער למעשה האט עס נישט אויסגעהאלטן. יעצט, ס'דא א שורש צו דעם. די שורש, ס'דא א שורש, מ'קען נישט פאררעכטן דער זאך נאר מ'גייט צוריק צום שורש. ס'איז זייער, ס'איז זייער זייער קשור צו דער דוגמא וואס דער אור החיים הקדוש ברענגט. מען זאגט פאר א מענטשן, האסט א זאך, גיי צום אייבערשטן, עפן אויף א תהילים, רעד זיך אויס די הארץ צום רבונו של עולם. רעד זיך אויס די הארץ צום רבונו של עולם, רעד מיטן אייבערשטן און דערצייל אים די גאנצע מעשה, און וואס יענער האט דיר געזאגט און וואס יענער האט געטראכט. עס איז אסאך מאל, ספעציעל יונגע מענטשן, איך ווייס, איך שטעל זיך פאר מען זאגט עס פאר א בחור, מען זאגט אים, גיי רעד זיך אויס. ער וועט זאגן שכוח, שכוח, איך איך דארף זיך אויסרעדן, איך וואס זאגסט מיר יעצט תורות אין הימל אריין, איך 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 האב יעצט א צורך הנפש, איך דארף אויסרעדן, דארף, איך האב א שטארקע שטארקע ווייטאג. למעשה די שורש הדברים איז אז א מענטש האט נישט מפתח געווען, נישט געבויט, אז ער שפירט אז דער אייבערשטער איז דא, ער האט דאס נישט, און ס'איז אזוי בחוש אז ער קען רעדן. ער קען רעדן מיט א קלארקייט, ער קען שפירן נאכדעם, ער האט אראפגענומען א שטיין פון הארץ. אין אין די שפראך ביי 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 חסידים איז אלעמאל געווען, כ'ווייס צו צו אז מ'איז געפארן צו רבי שמעון אין מירון, מען גייט און מען לאזט דעם פעקל דארטן און מען גייט און מען קומט אהיים אן דעם פעקל, ס'איז געווען אזא אזא אויסשפראך, וואס איז געווען די די נקודה? די נקודה איז געווען אז מען דארף טאקע. ביסט גערעכט, די נפש דארף, ס'איז דא אזא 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 חשבון, אבער ווי רשי זאגט דארט אין מסכת שבת ואהבת לרעך כמוך, ברענגט רשי די פסוק אין משלי אז רע גייט ארויף אויף די אייבערשטער, ווען א מענטש זאל קענען שפירן אלה פקודי, דאס הייסט אזוי, ס'איז אזוי בחוש ביי אים אז ער קען ער דעמאלטס באמת אין זייער זייער אסאך פון די אופנים קען ער באמת זיך בארואיגן, ער קען זיך אויסרעדן די הארץ, ער קען שפירן נאכדעם איינער האט אים פארשטאנען. וואס איז בדרך כלל די נקודה? בדרך כלל די נקודה איז, וואס העלפט דאגה בלב איש, איז באמת איז אזוי, אין רשי שטייט דארטן אז ער קען אים געבן א עצה, אבער היינט וואס מענטשן נוצן עס בעיקר איז, זיי ווילן און ווארטן פאר דעם משוב, פאר די פידבעק פון דער וואס הערט עס, וואס אויב יענער איז טאקע ווייסט ווי צו זיך צוהערן צו יענעמ'ס צרה, און ווייסט ווי צו געבן דעם פידבעק, איז ער הערט זיך אים באמת, באמת יענער האט דיר געטון אזוי און אזוי, פששש, פערליך, ער גיבט אים דעם גאנצן געפיל, און נאכדעם איז ער, שוין, איינער, איינער פארשטייט מיך, איך בין נישט קיין משוגענער, איינער, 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 איינער פילט מיין צער. אויף דעם ווארט מען, דאס איז וואס עס גיט די חיזוק, ווען יענער זאל זאגן נו וואס נאך, נו שוין געענדיגט, נו נו בסדר, נו נו, אסאך מענטשן מאכן אסאך ערגערע זאכן מאכן זיי מיט, בסדר, דעמאלס האסטו גארנישט אפגעטון, דעמאלס האסטו גארנישט געשפירט נאכדעם, מען ווארט אויף דעם, קומט אויס אז ווען א מענטש וואלט געשפירט דעם אמת, ער וואלט געשפירט דעם אמת, אז דער אייבערשטער הערט, און דער אייבערשטער האט רחמנות אויף אים, און דער אייבערשטער פילט מיט זיין צער, עמו אנכי בצרה, ס'איז אמת לאמיתו. דעמאלטס וואלט א מענטש באמת באקומען דעם דעם חיזוק וואס ער האט געדארפט, די חיזוק וואס ער האט געדארפט. א מענטש זאגט אזוי, איך בעט אבער איך ווארט איינער זאל צוריק ענטפערן, וואס איז צוריק ענטפערן? מען ווארט אויף דעם געפיל. זעה ווען מענטשן קומען זיך אויסרעדן אדער מענטשן ווילן ווילן דורכרעדן א צרה, ווער ס'הערט צרות פון מענטשן ווייסט אז ניינציג פראצענט איז הערן די צרה. דאס איז די עצה איז, רוב זאכן האבן נישט קיין אזא פשוטע עצה וואס אדער אדער יענער האט אליינס געקענט וויסן די עצה. איז איז אויב אזוי קומט דאך אויס דאס איז וואס דער מענטש דארף האבן, נו פארוואס קען איך עס נישט האבן מיט דער אייבערשטער? ווייל ער קען נישט, ער שפירט נישט אז ער קען מאכן מיט די פינגער זה קלי ואנוהו, ער שפירט נישט דער זאך. ווען א ווען א מענטש זאל עס יא באארבעטן און מפתח זיין, בויט ער א משכן, ער בויט א השראת השכינה ביי זיך, דאס איז באמת, א מענטש דארף, ער גייט צוריק צו דער נקודה, דער תיקון פון א זאך, די תשובה פאר לשון הרע, די תשובה פאר אזעלכע סארטן זאכן איז, קוק צוריק בשורש, פארוואס האסטו עס געדארפט? נישט נישט די לעצטע מינוט פארוואס האסטו עס למעשה פולט געווען מן הפה, וואס איז געווען דער דער טיפע זאך בנפש וואס האט לכאורה געברענגט אז דו האסט געהאט אזא גרויסע נסיון, אז דו האסט געשפירט אז אז דו מוזט עס טון, ווען דו גייסט צוריק דארטן, און דעמאלטס וועסטו קענען עס מתקן זיין, און דאס איז א אמת'ע תיקון. דו פאררעכטסט דאס. והשיב את הגזילה איז א איז א לאו הניתק לעשה, א מענטש האט געגזלט, שטעל עס צוריק, א מענטש האט צובראכן זיין נפש בעצם, ער האט זיך איינגעוואוינט, זיך צוגעוואוינט, אז ער דארף טון אזוי און אזוי זיך צו בארואיגן, ער האט זיך צוגעוואוינט, נאך א אנגעשטרענגטע טאג, דאס איז וואס ער טוט, ער זיצט און ער פאטשקעט צייט, ער זיצט און ער מיינט אז ס'איז נאר א פערטל שעה, ער כאפט נישט אז ס'איז א שעה מיט א פערטל צו מער, ער האט זיך צוגעוואוינט אז אזוי דאס טוט ער פאר זיין נפש, פאררעכט דאס, פארשטיי פון וואס ס'קומט, א נפש דארף טאקע קענען זיך זיין בשמחה מיט רואיג מיט מיט זיך אויס, ס'איז דא אלעס איז דא, אבער מען קען עס פאררעכטן מען זאל עס טון אויף א גוטע אופן, אז דו ווייסט וואס די שורש הדברים, נאר דעמאלטס הייסט עס באמת פארראכטן, דאס זאגט דער אור החיים הקדוש, חבילות של מצוות כנגדו מיינט, ווען נישט שטעלסטו אפ דער פראבלעם לאמיר זאגן אפאר וואכן, טוסט עס נישט, אפאר וואכן ארום גייסטו צוריק קומען, זיכער. ווייל דו האסט נישט פארראכטן די זאך, האסט געלייגט א, ס'איז אזוי ווי ס'רינט וואסער, ביסטו געגאנגען האסט נאכאמאל געקאלעכט, ווייל ס'האט זיך, ס'איז אראפגעפאלן די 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 קאלעך פון די וואנט, די פעינט איז אראפגעפאלן, האסט אראפגענומען האסט נאכאמאל, בסדר ס'גייט ווייטער רינען וואסער דארט, אפשר וועט עס נעמען צוויי וואכן ביז וועסט עס טרעפן. דאס איז די נקודה פון עשה כנגדם חבילות של מצוות איז, קריך אריין, פון וואו קומט דאס, פארוואס האב איך אזא שטופ אז איך זאל טון אזא סארט זאך? אה, ס'מעג נעמען אסאך צייט דעם חשבון הנפש, ווייל ס'כדאי. יעדער מענטש פארשטייט אז ווען מ'זוכט פון וואו ס'רינט וואסער, ס'מעג נעמען צייט, אדרבה, קיינער וויל נישט אז מ'זאל דארפן צוריקרופן דעם מענטשן ווייל יענער האט גלייך פארראכטן, ניין ניין ניין, זאל ער קוקן, זאל ער בודק זיין, זאל ער נעמען מאשינען, זאל ער אלץ טון ביז ער טרעפט די זאך. ס'איז אסאך שטערקער ווייל דאס דאס וועט האבן א, דאס וועט אזא זאך וועט האבן א קיום. וויפיל פראבלעמען, וויפיל עבירות קומט ארויס פון דעם וואס א מענטש שפירט אז אז ער דארף האבן כבוד. ס'איז אים זייער וויכטיג אז מ'זאל האלטן פון אים. און דאס איז די שורש. די שורש, ער האט נישט קיין סיפוק ווער ער איז, ווייל ס'פעלט אים דער פרט, און דאס דארף ער פאררעכטן, און דאס קען ער פאררעכטן מיטן זיך אליינס מחשיב זיין, און טראכטן אז ער איז א בן א בן יחיד פארן רבונו של עולם, און וויפיל דער אייבערשטער האט אים ליב, ער קען בויען זיין נפש אז ער זאל נישט דארפן האבן, ער זאל זיך אזוי שטארק מעריך זיין, אבער ער האט דאס נישט, ער איז זיך נישט מתבונן אין די זאכן. כאפט ער זיך אז ער האט נישט מיר נישט דיר איז ער זיך אזוי מתכבד בקלון חברו אפאר אפאר מאל א וואך לשון נקיה יא ער שמייכלט אויף יענעם יא יענער כל כל מיני אזעלכע זאכן פון וואס פארוואס איז דאס געקומען פארוואס איז דאס געקומען ווייל ווייל דו זעט אויס אז דו דארפסט דאס האבן איז איז אנשטאט אז מען זאל נאר זאגן מתכבד בקלון חברו אין לו חלק לעולם הבא קריך אריין פארוואס האסטו געדארפט זיין א מתכבד בקלון חברו? דער, דאס איז די שורש פון אור החיים הקדוש, אז ס'איז דא אזא מין מהלך, און די אידישע קינדער האבן עומד געווען אויף דעם, דער אייבערשטער האט זיי געהאלפן, זיי האבן עומד געווען אויף דעם, פארוואס זענען זיי געקומען צו טון אזא שטות, נאכדעם וואס זיי זענען געווען ביי בארג סיני מיט אלעס האבן זיי גע. וואס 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 איז געווען דא? משוגעים! און די אמת איז אז פון הימל האט מען זיי אונטערגעווארפן דעם פעקל, דער שפראך איז א שפראך פון צדיקים, מען האט זיי אונטערגעווארפן אזא מין זאך, כדי להורות תשובה, אבער כדי להורות תשובה, להורות תשובה איז זיך אויסלערנען די דרכי התשובה, נישט נאר צו אויסלערנען אז מען קען תשובה טון, אוודאי אז מען קען תשובה טון, אבער זיי אונז אויסלערנען דרכי התשובה, דער אור החיים הקדוש זאגט, די משכן איז געווען די דרך פון תשובה, קריך אריין. זעט אויס אז מיר האט געפעלט, איך בין נישט געווען צופרידן אזוי און אזוי, בין איך געגאנגען, איך האב פועל געווען אויף אזא סארט אופן, איך האב פועל געווען, קריך אריין אין דארטן, פאררעכט עס, זאלסט זיין א געזונטער מענטש, זאלסט זיך נישט דארפן קריגן יום א גאנץ לעבן הין און צוריק, ווייל מען פאררעכט עס, איז דער אייבערשטער גיט א סייעתא דשמיא אז ס'קען האבן א גרויסע גרויסע קיום, מיטן אייבערשטנ'ס הילף. Hey. יחנך ומזהירו. אלקים תשקוט כי נא אויביך ירמוני אם ישנך נסירו בוש אלקים על דומי לו אל תרעש ואל תשקוט כי נא אויביך ירמוני אם ישנך נסירו בוש אלקים על דומי לו אל תרעש ואל תשקוט כי נא אויביך ירמוני אם ישנך נסירו אלקים על דומי לו אל תרעש ואל תשקוט כי נא אויביך ירמוני אם ישנך נסירו אלקים על דומי לך אל תרעש ואל תשקוט כי נא אויביך ירמוני אם ישנך נסירו אלקים על דומי לך אל תרעש ואל תשקוט כי נא אויביך ירמוני אם ישנך נסירו אלקים על דומי לו אל תרעש ואל תשקוט כי נא אויביך ירמוני אם ישנך נסירו אלקים על דומי לו אל תרעש ואל תשקוט כי נא אויביך ירמוני אם ישנך.